駅発車です。ドアが閉まります。手荷物をお引きください。扉閉まります。無理なご乗車はおやめください。次は明治神宮前原宿です。明治神宮前の次は新宿3丁目に停まります。北参道へおいでのお客様と千代田線 JR 山手線はお乗り換えです。 The next stop is 明治神宮前原宿 F15. The next stop after 明治神宮前 is 新宿3丁目. For stations in between, please change trains at the next stop and for the Chiyoda line and the JR Yamanote line.